So, okay, well, let us do it in English, okay? So, because first, it is not that I feel proud about my English. Of course not. I have been here 13 years and I am still working on my English. It's just because it is easier for me to do it in English. And also, yes, I want to stick to our custom in Avispa of keeping our communication in English. So, welcome to the students. So, I am Luis Omar Quesada. And yes, I have been in Avispa for more than 25 years. Well, more than that, I think. And yes, definitely for me, it's a pleasure to be here with you all today. And the idea is to tell you a little bit about an approach that we carried out here in our lab. So, of course, there is a bunch of people here that were involved, and I have to say that Helmut Simonis is the main guy here. So I am receiving a notification here. They may include alerts. Okay. So yes, so Helmut Simonis is the main guy here. So in fact, the slides that I am showing you today were the slides that I got to prepare. I'm not seeing your slides. Are you sharing some slides? Oh, sorry. I just 1 second now. All right. 1 second now. Yes, I also need to get used to this. This is the first time that I am presenting in Skype. Also, okay. So yeah. Okay, now I got it. Right. Start sharing. Okay, so let me. What about now? Yes, I can see. Yeah, now it's okay. Oh, sorry for that. Sorry, it's the assignment. So yes, let me just go back to my. So this this is the first slide, and then okay, and I was telling you that there are a bunch of people involved in this piece of work that I am going to show you now. And in particular, I want to emphasize the presence of Helmut Simonis, that is actually the main guy here. So this is Helmut's baby, in fact. So, and the slides that I am presenting today was the slides that I got to prepare the few days before he told me that he couldn't attend the conference that I got to present on his behalf. So then, okay, so this is a paper that we presented in ITAI and was selected for the journal version, and the journal version was the one that I sent to the list. Just to give you a little bit of context, okay, here we have a bunch of technicians that have to visit sites in order to carry out repair tasks. And also we have different type of products, and every product is associated to his own requirement. And then, of course, during a working day, a technician is expected to visit several places. And then, okay, yes, the guy got to travel between customer locations. So we also have to take into account the time that the guy spent going from A to B when proposing a schedule to him, because the schedule got to be reasonable in that respect. Okay, so we don't want to assign a site in Cork and then another site in Chanagari, where I live, and then in Malo, because the guy is not going to be happy. Ideally, you want to assign all the sites in Cork so that you minimize the commuting time, okay? So what is the goal? The goal is that, okay, we have this bunch of, a lot of tasks so that has to be carried out by technicians in different places. And then we have to assign which task, we have to assign tasks to technicians on one side, and we have to schedule that stuff. And the problem was challenging because of the size. Okay, that we were having from our partner, or now I can say, so it's Otis. Before this was, we couldn't disclose that information. And then, okay, the technicians who are basically repairing elevators. Okay, so, and then we have 5 depots, 3 administrative regions. We were handling 18 routes, and from now on, please use routes and let us use routes and technicians as synonymous. Okay, and why do we call them routes? Please ask that question to Helmut. So I still don't follow his argument, but okay,
In his head is route. So, but yes, a route in this talk is just a set of tasks. You know, so there is no notion of path involved in it. Okay, and then there were 1,200 customer sites there. Yes, we have to consider almost 80,000 activities, you know, because in the same site, okay, we can carry out more than one activity, and that is why we have that many activities, and we have to plan that over 1 year. That's our horizon. Okay, so there are Luis Omar, one question. So you talk about corrective maintenance. So how can you plan in advance for 1 year if you don't know if something is going to be broken? Or, I mean, for the other ones, for the preventive, I assume that you can, I mean, foreseeing that you have to go to one client to do something, but what about the corrective ones? Okay, yes, that is what we call callbacks. And yes, thank you very much, Robinson, for that question. Very good question, because it is actually coming in the next slide. I am going to come back to that. But yes, the point is that definitely, yes, based on our story, we can infer that yes, we have to go there every now and then, every 2 months, every 3 months, or based on the model and the type of people and the number of people that are using that elevator. Okay, you can predict that, but of course things can get broken, and then when things get broken, when people are stuck in an elevator, you have to stop everything that you are doing at the moment and go and take those people out. And that's an excellent question. So, and that is why yes, we have 4 phases. Okay, clustering, route generation, daily schedule, and then we have what we call daily rescheduling, because you know things can go wrong, things can go, it may not go as planned, and then we have to readapt, we have to repair our schedule, and that is where your question is relevant, Robinson. Thank you very much. And then yes, I think it was Luis Omar, I think it was Carlos Olarte. Oh, yeah. Oh, sorry. Oh my God. Well, no problem. Oh, sorry. I don't know. Sorry for the confusion. Thank you, Frank, for correcting me. But yeah, that's excellent question. So yes, it wasn't me who corrected you. Sorry? It wasn't me who corrected you. It was I think Duque. Oh my God! This is definitely one of the challenges when you are presenting that. It's all right. It's all right. You have no clue who is talking. And in fact, actually, Belisario, my brother, was right. So we were last Sunday. We were in a video conference in our, because we are meeting every Sunday. And then but this is to pray, But during that session also we present slides about one topic or something like that, and Belisario was actually connecting himself twice, and I was asking, "Why do you want to do that?" Yeah, no, of course, because I want to see what the other ones are seeing, and that's actually a nice trick that I should adopt also. So yeah, sorry for the confusion. Okay, so then we are basically 4 phases here. Clustering. In clustering, we are basically merging all those sites that should be visited together. And now later on I will tell you how we do that. Then we have route generation, and I know that this can be a little bit confusing because of the name that we are using here. But by route generation, we are just saying, okay, we are going to partition our set of sites in order to associate technicians with sites, and those subsets of sites are basically what we are going to call from now on a route, a subset of sites that are going to be associated to a particular technician. And now we have the monthly schedule, which correspond to this phase over here. So once we have associated every technician with a set of sites the guy is responsible of, then we have to schedule. We have to say how he's going to attend the task associated to those sites, in which order. So that's the schedule that we have to produce. And then, we have the rescheduling that I was telling you about before. Okay, clustering.
Yeah, for the clustering, our approach is relatively simple there. So what we do is, okay, we have a graph, an undirected graph, where the nodes, as you would expect, are the sites, and then we are going to have an arc, a link between them, depending on whether, okay, the guys are in the same city, or whether the two sites are d kilometers apart, or whether our customer want us to visit those two sites on the same day by the same technician. So then, okay, we are basically merging the two of them. You know, and as you would expect, the bigger the D, the less number of components that you may have. So if this is very big, okay, you will end up with only one component. If this is very small, okay, that is going to increase the number of components. So there is there was an empirical evaluation to determine what was the most appropriate D that, okay, gave us a reasonable set of components on which we could optimize. And okay, details of that are in the paper. And then, okay, this is what I was telling you, the route generation. So once we group sites into components, then what we do here is to associate sites with technicians. So basically to partition the set of sites. And for that, we take into account the components that we have generated. And for this, we have basically three models. So the first one is the one that we call the core model. In that one, we are basically taking into account, okay, some consistency constraints and preference coming from both the company and the technicians, you know. And then, okay, in the second model, yes, we are also taking into account the time that the guy is spending going from A to B on the same day, so the basic travel distance. And then in the aggregated route generation model, okay, this is basically an approach where we compromise optimality there. We compromise optimality by decomposing the problem in a way that allows us to solve it way faster than in the case of the virtual route center model. But yes, okay, the results that we get with respect to the optimization or minimization of travel time, okay, are not as good as in the previous step. But still, the little delta, the little penalty is very, very small compared to the amount of time that we save computing the whole thing. So that is why at the end we go for the aggregated route generation model. Okay, so then in the core model, okay, what is the input? Okay, we have the set of sites, we have the set of components, and then what are the decisions? So basically here, remember, we are partitioning the set of sites because we want to associate sites with technicians. And then, okay, part of the decision is route to which a site should be assigned. So remember that by route we mean technician, you know, and then of course, the other two decisions are actually auxiliary decision variables, you know, because once you have determined the first one, okay, the other two ones follows. But then, of course, just to mention that, okay, the second one is about the component assigned to the route and the workload associated to the technician. And then, okay, yes, we when it comes to what we want to optimize here, we want to balance the work among the technician. We don't want to have a technician doing all the work and the other one just making the money without doing anything. So yes, we want to balance the workload, of course. We want to minimize the travel time. We want to what is it? I already forgot what is this workload to reach. Yes, so the first one is balance the work, the second is travel time, and the third one I don't remember, but I wish I read. So some of the assigned workload for each route. So basically, yes, in the yes, well, actually we can say that
Now that I see it like this, well, there is a dependency between the third one and the first one. But anyway, yeah, in the third one, we are basically well, yes, I believe that now that I see it, that you can achieve the third one, the first one to the third one. But anyway, I will come back to you and to Helmut on that one. Okay, so constraints. Yes, well, okay, we can assign size to a site to a route if that assignment is infeasible. Of course, because just remember that we have some constraints on, okay, for example, well, I know I haven't shown that here, but in the paper you will see that we are constrained about by the fact that the technicians belongs to depots, and then, okay, yes, basically there is also a dependency between the depots and the sites, and then we have to respect that. And then also we have there is a dependency between components and route. If we know that a route is assigned to a technician, then the component is where that site is should be assigned to the technician too. And then, of course, so each site must be assigned to exactly one route, and so on and so forth. So yes, there are some other bunch of constraints over there. Anyway, so that, as I said, that was the core model. In the virtual case, we are taking into account the travel distance the technician has to carry out. And then, okay, yes, the approach actually to achieve that is very interesting, very interesting. I am not going into details now, but I can come back to you on that one if there is somebody that wants to learn more about that particular approach. And then, of course, as I said, in the third case, we are compromising optimality a bit in order to speed up the process of assigning sites to technicians. So here, we have, before we have a monolithic, a big misintegrated programming instance. And in this case, what we do is to decompose the stuff into two phases. First, what we decide is which portion of every component is assigned to every technician. And then based on those fractions, then we decide which sites should be assigned to a particular technician, taking into account that the fractions that we have computed in the previous phase has to be respected. Luis Omar, one question. So you have mentioned clusters here. Are clusters used to determine the components or not? Yes, exactly. So actually, yes, I am using that as a synonym. So basically, by a cluster, a cluster is a component in my mind. Okay, right. Sorry for not clarifying that before. And then, okay, yes. Now, okay, remember that in the previous phase we were assigning, we were creating our routes. So we were partitioning our set of sites. So we were assigning sites to technicians, but we need to schedule that. So we need to say to every technician, how are you going to execute the task that were assigned to you? So that's the purpose of this phase over here. So the monthly schedule. So yes, even though so the horizon is a year, okay, we do this in a monthly basis. Okay, and then for this, okay, the first thing that we do is to generate what we call here configurations. And configurations are just possible plans for a technician on a day. So then, okay, yes, so this is, so you want to see it in terms of domains and variables here, we are just creating the domain from which we are going to take the value that are going to be assigned to the corresponding variables. You see, so this is what we call configuration, and then, okay, this is done using dynamic programming approach. I am not going into the details of that one, but definitely we can come back on that one later on. And then, yes, so let me just skip that. And then, okay,
once we have designed the domain of possible configuration of possible schedules for the technicians on a particular day, then okay, yes, we start choosing for every day a given configuration, and this is the purpose of this COP that we are defining over here. So when we have the activity, we have the set of generated configurations, that we have the date. In the planning period, we have a set of days that are excluded. For example, okay, Saturdays and Sundays, people don't work on those days, you know. And then, okay, yes, the point is that there are some activities that might not be included in the plan, and then therefore we have a cost associated to not performing that particular task, and then and the cost of running a configuration on a day. So that's part of the input, and then the decision is okay. What are the for every day? What is the configuration that we are going to pick, and what are going to be the set of activities that are postponed? So yes, and then okay, this is the objective. We want to minimize the cost of running the selected configuration and the cost of not performing postponed activities. So yes, this is the scheduling. And then of course, these are the constraints that we have to, okay, so yes, these are the objective, and the constraints are the one that you would expect. Yes, well, every activity must be performed in at least one of the selected configurations, so must be executed in at least one of the selected configurations, or must be postponed. And then, of course, we can run at most one configuration in a day. Each configuration can be used at most once, and we can run any configuration on excluded days. So that's the set of constraints. And that was basically a very, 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 very high level summary of what we are presenting in the paper. So I am sorry you are disappointed because I didn't show math and algorithms. Yes, I found that it might not be appropriate, not only because maybe at this time of the day is I am just too tired to go through that, but also because maybe the real purpose of this discussion is to speak about the relevance of this problem to our crisis. So, and this is a discussion that we have with Helmut on this very aspect, and this is something that yes, actually I would like to discuss with you to see, okay, whether it makes sense to you or not, and it might depend also on the context, you know, even though there are many things in common. For example, between the situation that we are having here and the situation that you are having in Colombia, in France, and so on and so forth, it is also true that, okay, there are differences. Maybe some things that are relevant here are not relevant there, and vice versa. And then, okay, what are the connections that we found? So definitely when it comes to, so we see that technicians visiting sites are like medics making house calls, you know, for testing infections. And of course, you might say, well, okay, but in particular now, you know, maybe you have heard that in the UK and in USA, they are introducing self-testing, and people are now able to test themselves at home and so on and so forth. And this is kind of a trivial task. And then, okay, that will compromise the relevance of this. It is also true that, okay, you have the situation of testing at care homes and other community living locations. And this kind of situation will create a scenario that is similar to the one that we were having with the elevators, you know? And also, yes, we may have recurring visits because, you know, apart from testing, okay, these nursing homes needs medics to go there for other purposes, of course. Mm-hmm. So then, okay, that was the connection that we saw, and yes, now I just stop there, and maybe somebody wants to elaborate on any of the points that I have made. Okay. Thank you very much, Luis Omar. So do we have any questions? Luis Omar, puedo preguntar en español, ¿cierto? No, podemos cambiarnos a español si quieres, para que de pronto los estudiantes también participen más. Dame un segundito, yo revuelvo, quito la
termine de presentar aquí. Ok. Al menos haya preguntas sobre los slides, ¿no? Ah, ok, perdón. Ok, ¿alguien tiene preguntas sobre los slides? Yo iba a preguntar por la última. Yo también. Ok, entonces, bueno, entonces venga, comparto de nuevo entonces. O sea, la analogía, o más bien la analogía con el COVID-19, ¿lo están usando o es solamente una idea? No, todavía no lo estamos usando, es solamente una idea. O sea, es solamente una idea y bueno, digamos, hay varias cosas que tenemos en el tintero, esta es una de ellas, sí, pero sí, todavía estamos pensando en presentar una propuesta formal a SFI con respecto a esto, y esta es una de las cosas que estamos considerando. Pero también nos interesaría en un momento dado, no sé, si hay un interés en común sobre esto, pues no sé, o sea, ¿por qué no buscar una estrategia de financiación que nos permita pues participar en grupo y bueno, y tratar de montar un proyecto alrededor de esto? Sí, porque pues en Javeriana y en Univalle hay ahorita va a haber convocatorias para hacer proyectos pues que tengan que ver con el COVID-19, pero yo quisiera entender bien la cosa, cómo es, o sea, cuál es la analogía exacta, pues la estoy leyendo, pero ya, o sea, pretendemos minimizar. Ok, básicamente nosotros lo que queremos es construir los horarios, sí, los horarios y las rutas para las personas que están encargadas de hacer visitas a estos centros home care, o sea, ancianatos, pues, sí, así le llamamos allá, ¿sí o no? Sí, ancianatos, allá en Colombia, o centros donde hay, pues, gente, varias personas que vulnerables que necesitan ser testeadas. Sí, entonces básicamente si tenemos, o sea, se han identificado, o sea, tenemos los médicos, bueno, que es otra cosa que no sé cómo se está desarrollando allá en Colombia. Eso es lo que quiero entender. Exacto, o sea, porque se supone que hay unos médicos que están yendo a unos, aquí los llaman, ¿cómo es que los llaman? Casas de retiro, bueno, o ancianatos, como quiera. Sí. Se supone que hay unos médicos que están yendo a esos sitios con cierta frecuencia a estar haciendo test de COVID. Exacto, no solamente a los viejitos, sino también a los enfermeros. Que trabajan ahí. Exacto, porque ese es un problema grandísimo que se nos presentó acá. O sea, realmente acá los nursing homes, los ancianatos se convirtieron en los focos de infección. ¿Sí? O sea, porque de todas maneras, igual, o sea, obviamente ahí donde está la gente vulnerable, más vulnerable, y no solamente se enfermaron mucho de los viejitos, sino también las personas que cuidaban pues a los viejitos, ¿sí? Entonces, ¿qué pasa ahorita? Ahorita tanto los viejitos como a las personas que cuidan las están chequeando periódicamente, o sea, varias veces, bueno, no recuerdo la frecuencia y todo, pero entonces la gente tiene que ir allá y chequear a toda esa gente, y bueno, y hay muchas de esas, porque es que esa es otra cosa, y por eso aquí es donde decía, bueno, este problema es relevante acá, de pronto no es tan relevante en Colombia. ¿Por qué? Por una razón muy sencilla. O sea, nosotros en Colombia estamos acostumbrados a que los viejitos viven con nosotros. O sea, si yo estuviera en Colombia, yo estaría viviendo con mis papás. Bueno, mis papás todavía no están tan viejitos, pero sí, o sea, el hecho de que yo voy a mandar a mi papá y a mi mamá un ancianato, de pronto eso no está todavía en mi cabeza. Esa no está nuestra cultura. Entonces, pero acá eso es lo que quisiera hacer. O sea, aquí, mejor dicho, la gente manda a los viejitos a los ancianatos, y entonces hay un montón de eso, ¿sí? Hay un montón de eso, y por eso acá se hace más relevante. De todas maneras, aquí, pues sí, y además debe haber muy pocos ancianatos, yo no sé, no conozco bien, pero lo que sí toca hacer aquí en Cali es mandar visitas muy frecuentes a ciertos barrios, todo el tiempo. Ajá, okay. Entonces puede que estas cosas finalmente tengan que ver con, pues, o se apliquen, porque de todas maneras es personal que no debe ser muy numeroso y que tienen que hacer muchas visitas. Exacto. Sí, exactamente. En el mejor de los casos se reduce el tiempo de hacer todas estas cosas. Pero yo lo que no tengo claro es que en Colombia estén haciendo, o en Cali estén haciendo visitas para hacer pruebas en las casas. Bueno, al menos yo he visto eso
sale fotos en el periódico, ya que Sí, estén haciendo haciendo pruebas eso. en las casas o yendo a las casas a ver si están cumpliendo con la cuarentena para llevar a No, la casa. hacen pruebas, sí. Ahora, lo que uno ve en los noticieros es que miden la temperatura, yo no sé si hacen algo más que eso, Ah, pero exacto, exacto. Las pruebas, o sea, tomar las pruebas y llevárselas para ver si son COVID o no, yo no sé. Pero en No, algún momento va a ser algo que es conveniente, ¿no? O sea, hacer sí, test sí, debería Pero, ser randomísticos conveniente, pero en áreas, en zonas delicadas, digamos, zonas sí, muy densas. exactamente. Eso lo están haciendo. Yo no sé es qué tan... es decir, bueno, pero pregunto ahí, por ejemplo, ¿cuál es el procedimiento? Por ejemplo, le comento acá cómo es la cosa. Por ejemplo, si yo me empiezo a sentir mal, ¿sí? Bueno, antes, sí, la situación era que yo tenía que esperar hasta que me vinieran a testear aquí a la casa. Yo no me podía mover, o sea, yo no podía ir a un consultorio o no podía ir al hospital a que me testearan allá, sino que tenía que esperar en mi casa hasta que vinieran a mi casa a testearme. Ahora, ¿qué pasa? Se han construido unos puntos de testeo móvil donde uno supuestamente conduce hasta el lugar, ¿sí? Y desde su carro uno no se baja, sino que lo testean en el mismo carro y uno se regresa, ¿sí? Pero entonces, de hecho, pues obviamente no todo el mundo conduce y entonces los que no conducen sí les toca esperar hasta cuando los vengan a testear a su casa. En Colombia, ¿cómo pasa? O sea, es una pregunta. O sea, cuando una persona se siente mal allá, o sea, ¿cómo se maneja eso? primero es darse la bendición, Luis Omar. Se toma un pack. Ok, pero entonces la persona va al hospital a que lo chequen allá o hay un reglamento que dice, no, usted le toca esperar hasta que cuando vaya la persona, alguien a chequearlo en la casa. sí. En principio, yo no sé cómo funciona en la realidad, pero hay un protocolo que dice Sí. que usted tiene que llamar a un paramédico, básicamente. Sí, exactamente. Yo más o menos sé porque a alguien le pasó. Llaman a un servicio y antes de... tienen un servicio, por ejemplo, un servicio prepagado que va a la casa, pero el servicio prepagado le dice, no, usted tiene que llamar a tal entidad para que le hagan un cuestionario para ver si usted posiblemente tenga COVID. COVID. Y si tiene COVID, entonces tiene que ir al hospital. Pero hay un cuestionario. Hay un cuestionario que tiene que, si ha recibido visitas de algún extranjero, si tiene estos síntomas, si tiene estos. Es un cuestionario relativamente largo. Me contaron. Oh, Sí, no. pero digamos, al final yo creo que uno termina yendo a que le tomen la muestra en algún sitio donde tienen que tomar. Uh-huh. No se la toman en la casa. No. Bueno, lo cual es preocupante porque entonces ahí esa persona que va a ese otro lugar tranquilamente puede terminar involuntariamente pasándole eso a otras personas. Uh-huh. Sí, que están, digamos, porque obviamente no todos los que testean tienen el virus, ¿no? Pero pues si se van a mezclar con otra gente que está potencialmente con el virus allá, pues, sí, en fin. Pero, Sí, ok. sí. Sí, pero ahora como están en cuarentena, entonces me imagino que pues, en principio ese riesgo se reduciría porque tendría que transportarse en que... ¿Hay servicio público de transporte en Cali? ¿O cómo Claro, claro. Sí, claro. se van un bus lleno de gente para el hospital? Sí, más o menos. Sí. Dios, no. Exacto. Entonces, Luis. sí, o sea, diera la impresión de que esto es, y a pesar de que no va a ser exactamente el mismo escenario de las Nursing Homes, sí, como decía Camilo, pues allí, y Juan Francisco, pues sí se podría como buscar como una aplicabilidad, pues, Uh-huh. real, pues, del asunto, ¿no? Sí. Bueno, pero venga, en términos de números, usted mencionó unos números al principio Uh-huh. en la primera transparencia de no sé cuántos. Exacto, entonces más o menos Pero en estamos términos de hablando. números, ¿qué es con la realidad de los ancianatos? O sea, coinciden. O sea, me parece que. Ok, bueno, exacto, pero bueno, de todas maneras, ese es un buen punto, porque de Yo todas quiero maneras saber qué tan complejo es el problema en la realidad, porque yo aquí en ancianatos me conoceré, no sé, 5 o 6 ancianatos en Cali y se acabó, yo no conozco muchos más. No sé realmente cuántos hay, pero pues, entonces uno dice, bueno, si el problema es chiquito, no sé si vale la pena todo esto, es la pregunta. Sí, veo el punto, De todas maneras, igual, o sea, primero que todo,
hay que tener en cuenta, y es que una cosa son los sitios y otra cosa son las actividades. Sí, o sea, digamos, pueden haber cinco ancianatos, pero las actividades, pues, o sea, cada ancianato puede tener un sinnúmero de actividades durante el año. Bueno, obviamente aquí no vamos a hablar de años porque esto, bueno, esperamos de que esta crisis no dure, Dios mío, todo eso, pero de todas maneras, digamos que en el horizonte que se maneja aquí, ¿sí? Cada ancianato puede estar produciendo un número considerable de actividades, ¿sí? O sea que eso por un lado, ¿no? No es el número de ancianatos, sino que más bien tenemos que enfocarnos en el número de actividades asociadas a esos ancianatos, ¿sí? Pero de todas maneras es un buen punto que estás haciendo, Juan Francisco, o sea, que de todas maneras hay que ver, o sea, hasta dónde se justifique todo esto, pero igual también hay que ver, porque es lo otro que estábamos, o sea, hay que ver de todas maneras qué tan sofisticada sea la solución que ellos tengan ahorita, porque igual, bueno, no necesitamos de pronto desarrollar todo lo que se desarrolló aquí, pero igual de pronto hay cabida para aplicar nuestras técnicas. Pero con respecto a eso, para poder entender mejor, incluso en el contexto de la pregunta de Juan Francisco, de qué es importante y qué no, en términos de complejidad, yo vi que allí tú manejas bastantes problemas independientes, por ejemplo, clustering es bastante complejo, ¿cierto? O puede ser bastante complejo dependiendo de qué clase de clustering vaya a haber. Luego, la asignación de actividades cumpliendo algo, pues eso también debe ser incluso NP completo. Sí, exactamente. Si quieres, sí, debe. Entonces, en general, ¿cuál es la complejidad de todo este problema y cuáles son las variables de la complejidad? N sería qué, por ejemplo. No, claro, es una buena pregunta, o sea, y precisamente porque, o sea, obviamente uno puede tratar de tener un approach monolítico en donde básicamente tiene un problema de programación entera asociado a él inmenso, pero que obviamente no lo vamos a poder resolver. Sí, entonces, por eso la motivación de descomponer el problema nace del hecho de que resolverlo todo de una, que es como tú lo dijiste, o sea, si cada fasecita viéndola independientemente es NP duro, ¿sí? O sea, obviamente el problema global, pues, o sea, tiene que ser NP duro también. ¿Sí? Entonces, pero en términos prácticos, obviamente nosotros no podemos gastar la del universo resolviendo esto. Entonces, nos tocó descomponer esto en estas fases y aún así tú viste que la parte de Raw Generation, ¿sí? Esa misma nos tocó descomponerla aún más, porque aún ese pedazo, al considerarlo que es NP completo, al considerarlo tal cual como así tal cual, nos gastábamos mucho tiempo en resolverlo. Entonces nos tocó descomponerlo en dos fases, en donde primero decíamos, tomábamos la decisión de qué porcentaje asignábamos a cada componente, asociábamos a un técnico, y luego de tomar esa decisión tratábamos de computar el conjunto de sitios que fueran consistentes con esa decisión previa que ya se tomó, ¿sí? Pero sí, o sea, el problema, sí, o sea, tiene N justificaciones para hablar para clasificarlo como NP duro, y de hecho, pues, bueno, el número de sitios, sí, o sea, es exponencial en eso también, como, perdón, sí, o sea, crece exponencialmente con el número de sitios que tienes sobre los cuales tienes que construir el horario. Bueno, pero tú lo descompones para, obviamente, digamos, pues me imagino que poder trabajar paralelamente en cada problema y luego unirlos, pero entonces quiere decir que tú al final aproximas de acuerdo, la solución buscada, ¿cierto? No busca la solución. Totalmente de acuerdo, y eso era exactamente está totalmente lo cierto. O sea, y eso es lo que nos pasó. Bueno, es que yo tiré esa tabla a última hora, pero bueno, tenía una tabla donde mostraba precisamente eso, o sea, que comparaba la calidad de la solución que teníamos con el tercer approach para Raw Generation, con la calidad de la solución que teníamos con el segundo, y veíamos de que la solución no era tan buena como en el previo, pero el tiempo que nos gastábamos en el tercero era
3 órdenes de magnitud menor que el segundo. Sí, o sea, y eso es lo que normalmente nos toca hacer mucho en la vida real. Sí, nos toca decir, bueno, ok, esa diferencia, bueno, ahorita en promedio se están gastando 130 minutos viajando y en esta se están gastando 115 minutos viajando. Bueno, sí, listo, ok, 20 minutos sí es considerable, pero es calcular una solución de esa calidad con respecto al tiempo de viaje nos está costando tantas horas de cómputo, ¿sí? Y realmente el tiempo de viaje es uno de los muchos componentes de optimización, ¿sí? Porque también está, por ejemplo, recuerda que estamos balanceando el conjunto de tareas que se están asociando a cada técnico y también estamos, bueno, en últimas, sí, maximizando el número de preferencias que cada técnico tiene en un momento dado. Por ejemplo, hay gente que le gusta trabajar solamente X horas aquí, X horas, y esas son restricciones suaves, utilizando nuestra, no sé si Carlos todavía estaba por allí, pero regresándolo a los tiempos del soft constraints, a los soft... Por aquí ando. Exacto, entonces, bueno, entonces sí, obviamente tenemos una cantidad de soft constraints allí que obviamente, o sea, los entramos a satisfacer si tenemos la oportunidad de hacerlo, ¿ok? Entonces, y eso también hace parte del objetivo, ¿no? Y para el problema en particular, que los números que diste allí, ¿cuánto tiempo se demoró en dar una solución aproximada? O sea, bueno, de horas, días o... No. Esta vaina aquí, por ejemplo, el tercer modelo estamos hablando de un par de minutos y no menos. Sí, no, esto ya con la descomposición final sí empezó, sí, estaba muy razonable. Estaba muy razonable. Y para esos casos que corrieron, ¿qué tan lejos estaban del óptimo? Esa es una... Camilo, esa es la pregunta del millón. Esa es la pregunta que nunca... Pues, o sea, la única forma de uno saber eso es tener la oportunidad de tener un solver completo, ¿sí? Y que esté en capacidad de generarnos la solución para comparar. Pero definitivamente sí, usted tiene toda la razón. Esa siempre es la limitante que uno tiene cuando está manejando estos problemas de esta dimensión y no tiene en paralelo un approach completo con el cual usted pueda comparar, pues, qué tan lejos está, ¿sí? Entonces, sí, ese es definitivamente, ahí siempre nos vamos a quedar corto respondiendo a esa pregunta, ¿sí? Pero no para los 80.000 o algo, porque es una cosa enorme, pero sí para, digamos, casos pequeños que hubieran ensayado, ¿no? Tampoco. Bueno, exacto, no, bueno, sí, o sea, ahorita, pues, o sea, esa información, o sea, le mentiría si le digo que la tengo en la cabeza, si me tocaría regresar a usted después con información detallada, y sí, y definitivamente eso es algo que podríamos hacer, sí, algo que se puede hacer, usted es totalmente lo cierto. Y por ejemplo, volviendo a la pregunta de Juan Francisco, ¿sí? O sea, por ejemplo, ahorita, bueno, pues puede ser realmente una motivación el hecho de que el problema allá en Colombia no es tan grande porque hay poquitos ancianatos y no hay muchos sitios de favorecer más a los métodos completos para lograr, pues, calcular el óptimo. Sin embargo, ahí todavía tenemos un problema, y es que siempre no deja de ser difícil definir con precisión cuál debe de ser la función objetivo, ¿sí? Y sobre todo, o sea, cuáles son los pesos que debemos asociarlas a los diferentes componentes, ¿sí? Entonces, pero de todas maneras, igual, bueno, eso ya es otro tema. El hecho es que el tamaño del problema nos da pie como para motivar mejores los métodos completos que los tenemos ahí y que los proponemos en el paper anyway, sí, también. Ok. ¿Más preguntas? Luis Omar, ¿cuál fue el argumento para considerar, pues yo me imagino porque la ruta y el technician es porque el technician sigue la ruta indicada? ¿Esa es la idea? Sí, o sea, primero que todo recuerda que, pues, bueno,
el término ruta como tal, o sea, de pronto no es lo que la gente se espera. O sea, por ruta no solamente, aquí ruta lo que quiere decir es un conjunto de sitios asignados a un técnico. Sí, eso es lo que estamos llamando aquí ruta. ¿Sí? En cierto orden, en cierto orden. No, exacto, es que ese problema es que ni siquiera, no hay noción de orden en lo que nosotros llamamos ruta acá. Entonces tú me vas a preguntar, ¿y por qué le llaman ruta? Pregúntale a Helmut por qué le llaman ruta, pero no hay noción de orden ahí, ¿sí? O sea, una ruta simplemente es un subconjunto de sitios, ¿ok? Sí, exacto, pero entonces la idea es que, bueno, si nosotros primero cogemos y tenemos un conjunto de actividades, y en cada actividad hay un conjunto de sitios, y cada sitio está asociado con un conjunto de actividades, ¿sí? Y entonces lo que hacemos es asociar técnicos a esos sitios, y entonces, bueno, terminamos con uno de estos subconjuntos de sitios, ¿sí? Y después, en el schedule es que decimos cómo es que vamos a ejecutar las actividades asociadas a los sitios que fueron asignados a los técnicos, ¿sí? Entonces, eso es recién allí, y ahí es donde sí, claro, entonces, el hecho de que cada actividad está asociado a un lugar geográfico, ¿sí? Y que es, bueno, este conjunto de actividades fueron asociados a técnicos y se van a desarrollar en cierto orden, de ahí tú infieres, bueno, la ruta, lo que nosotros en la mayoría de la gente llama ruta, o sea, el path. ¿Sí? Entonces, porque de todas maneras ya tienes las actividades, tienes los sitios donde se van a desarrollar esas actividades y tienes las horas las horas a las cuales se tienen que desarrollar esas actividades. Entonces eso ya te define pues una secuencia. ¿Sí? Exacto. Hola. ¿Aló? ¿Sí? Hola, Luis Omar. Espérate un momentico, yo quito la presentación para poder ver quién me habla aquí, que ya no me atrevo a... Robinson. Está hablando Robinson. Pero ahorita sí Robinson, ok, yo pensaba que era para no embarrarse el nuevo. Es que hace rato estaba hablando, pero no sé, me tocó cerrar y volver a entrar, no me ha funcionado. Ahora sí te escuchamos perfectamente, sí. Luis Omar, respecto al modelo que nos presentaste, el número de técnicos inicialmente es fijo, ¿cierto? Sí, exacto, sí. Entonces creo que estamos porque 18, sí. Porque digamos que una pregunta interesante aquí en Colombia es el tema de los recursos. Entonces, por ejemplo, uno podría pensar en hacer de pronto una pequeña variante del modelo para encontrar un número apropiado de personas para satisfacer ciertas necesidades. De acuerdo, o sea, exacto. Y digamos que sí, hay forma muy chévere de extender este modelo para responder esa pregunta. Sí, y lo bueno es que como de todas maneras, como el problema es pequeño, entonces uno realmente se puede dar el lujo incrementar. Sí, exacto, por dichotomy search, sí, por ejemplo, para encontrar el número óptimo de médicos que se requerirían para atender esto, asumiendo un upper bound, digamos, en el tiempo que se tiene que hacer todos estos tests, por ejemplo. ¿Sí? Claro, digamos, claro, y asumiendo... Uh-huh. Y pues digamos que la ventana del tiempo es mucho más corta en el sentido de que si queremos hacer test para detectar COVID y que eso de cierta manera tenga un impacto positivo, ¿no? Exactamente, sí, exactamente, porque de todas maneras igual sí es cierto de que, bueno, sí, la urgencia de la vaina es alta allí, ¿no? Sí. Uh-huh. Sí. Luis Omar, yo no sé mucho de clustering, pero en la definición que diste, ¿eso te genera una partición única o pueden haber varias particiones de varios clusters de las mismas locaciones? Asumiendo que, bueno, primero que todo, y vuelvo y lo digo, el approach de clustering que estamos utilizando allí es bastante sencillo, ¿no? Pero entonces asumiendo que el D es fijo, que ya tienes, asumiendo que, bueno, va a trazar un arco entre dos nodos, si esos dos nodos están separados por una distancia menor o igual a 10 kilómetros, entonces sí, o sea, el número de componentes que resulta a partir de eso sí es único. Sí, porque de todas maneras es un grafo y lo único que ya, una vez tienes el grafo, lo único que estás haciendo es computar el número de Strolling Connected Components. Pero de esa manera se te puede pegar dos clusters
que pueden estar bien lejos, ¿cierto? Con elementos bastante distantes del uno del otro. Claro, exacto. Esa es la desventaja, que de todas maneras en un mismo componente tú puedes terminar bueno, Con toda Colombia. con 2 puntos que están distanciados bastante, porque bueno, estos 2 están nada más 20, los siguientes 2 están 20, pero bueno, si sigues así, puedes tener casos patológicos en donde puedes terminar conectando, pero entonces ahí es donde nosotros empíricamente jugamos con el D. Sí, o sea, escogimos un D que da el hecho de que estamos trabajando con un grafo real. Sí, porque digamos que en grafos imaginarios uno puede construir casos patológicos donde esa vaina funcionaría bien mal. Pero en la realidad uno sí sabe que, bueno, más o menos los sitios, o sea, por ejemplo aquí en Irlanda, o sea, si empiezas a utilizar, por ejemplo, un D de 2 kilómetros y tal, definitivamente, o sea, no vas a conectar Chanagarry con Cork, ¿sí? Por más que... ¿Sí me entiendes? Entonces, digamos que el hecho de que estamos trabajando con grafos reales, o sea, pues nos ayuda a hacerle el quite al problema que tú identificas que es cierto. Ya. Eso me demora un poquito porque estoy revisando las notas que tomaba, pero... No, tranquilo. Creo que... Bueno, hay una parte que escribí, pero no entiendo qué escribí, entonces me voy a saltar eso. Pero bueno. Bueno, ¿hay más preguntas? Bueno, si no igual, exacto, si no hay más ahorita, con seguridad pueden haber más después, y yo siempre estoy contento a responderlas offline, y por ejemplo, si la vaina se vuelve bien técnica, por ejemplo, podemos invitar a Helmut también como porque él está bien interesado en esto. O sea, él definitivamente está, o sea, por ejemplo, si realmente salimos, o sea, si realmente seguimos pensando en pro de un proyecto, bueno, entre los 2 países y todo eso, y montar una propuesta, me queda muy fácil convencerlo para que se monte en el bus y bueno, y armemos algo bien chévere. Entonces ahí puede queda la inquietud, y es algo que una conversación que podemos seguir más adelante. Exacto, sí, la idea con todos estos seminarios es eso, que al final tratemos de establecer una propuesta juntos de trabajo direccionada a este problema del COVID. Bueno, entonces, Luis Omar, me imagino que tú por tus restricciones te quedaría difícil atender a las otras charlas. Bueno, pues yo le comentaba a Fran, bueno, ahorita ya que me con esa pregunta, pues me toca poner una intimidad ante ustedes. O sea, y el hecho de que con Lucía, que a propósito les manda muchos saludos, o sea, nosotros tenemos unas reglas de juego, ¿no? Y usted sabe que uno tiene que definir sus reglas de juego si quiere que el matrimonio dure. Sí, entonces, sí, o sea, y entre las reglas de juego tenemos de que, o sea, después de las 9 de la noche, o sea, tratamos de evitar reuniones familiares y de trabajo, ¿sí? Y entonces, pues yo trato de respetar más que todo la segunda parte, y ella la primera parte. Entonces, esa es la regla. Entonces, por eso es que a mí realmente el horario se me complica un poquito, pero si en un momento dado, por ejemplo, queremos botarle más corriente a esta vaina de construir una propuesta del COVID alrededor de este problema del cual discutimos, y podemos encontrar otro horario más conveniente, definitivamente no, sino que me digan y ahí caigo. Ya, en todo caso los videos quedan, Luis Omar, para que, por ejemplo, es las otras presentaciones. Eso, exacto. En particular una presentación que es relacionada a la tuya, por Juan Rengifo, pues buscando un problema de optimización también, entonces, de pronto... ¿Y cuándo va a presentar Juan? Juan, ¿cuándo crees? Juan, de pronto no te está funcionando el micrófono, porque no te escuchamos. Entre otras cosas, bueno, yo no sé cómo funciona, pero es la primera vez que estoy haciendo una vaina de estas a través de